Kenya nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse y'amorokeryo y'abayibuli. Wakire bia umwanchi umurigeria vegetaseni kia Ndizi TV ne mambingi anaende tokumira na asomoro velio bwensa kia bono mambia elinde tobeto gusanga asobwamo kumanye ayabeteka gokorekana korali tukole igoro chinga tobeto tugotigana oika mambia ya bono igana basemere kore no mwanchi umurigeria kwa veire gokuboka buya manyenga yokobwateria omorobeli kuru onyembono ore ase nyumba yago ogendete kwarigania abana bagaso na ase skuru na bokumanya anyambana kwa bere ko gwikirana ase kibago kiago naro na bokumanya abigonya ikoro monchiriria mbono kwa bere go gwikirana ase chiro yago kero maiteri tukerigari ya Jumanne abanchiriria bange nigo bagwikirana ase chiro ya nyako elinde ko ene kiangango karabaro bonchire bwabo oboikirano omanchi murigeria sanga na inche asomoro biriga manyinga kikwabo kire pine location yago turabantu babere batatu baso asomoro biri wensa kya bono mambia kondo mwanchi murigeria so asensemeri mitandao asensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Bwiko sanga na inche gwetrasi namba yesimi ya 0792192834 opine location yago na endo trabantu babere batatu obaganiriri tukoligia na baige wikingia wetera ase ensakia abono mambia mashabiki itonsi pikora se county ya Kisii ya county ya Nyamira. Good morning metenga abono mambi mwabere mokuboka elinde mobe mugo sanga na inche konende tukubariga ni mbene amashabiki iton speaker wa sense ya Kenya chi county chonse merongene na isana na ibere so asumoro biliga elinde tobe togukwanira na AMSM tutari kweba amashabiki itokorwa ase chinse chiri cha Michael nimete korwa sense meri mbono obokogoroba kulinde mwara beka mwara manyanga asense ya Kenya nara yari agendete gokorekana kondile terene Kerubo Frida nolio kaneke mna chibi chane liogiria gukira sole asenchira ya bene nere nyanchama Abigail mwanchi muriyeria na batambo metenga litkoria Jumanne nelitkoto kumurikira amangana arengete obo chenu eketrabe tokuligerere igoro ya maroire tokumanyenga ayuma roire kiaya na kiago cha somuberobo metebuna bona igomutinyo yogojula mwanchi murigeria metikorwa sensemo yago kwa bere gokoranga kyobo kindu boko ngusakegima andekero bokindu bogo cyo metengo chabole na maroire igo nerebu yakwara tegero morobiri bwensa kebona mambe twara kumanyinga mburo ireki bokoreto no bukendu obo anaende kwa ligereria nga nchera kichiri orabe ko gwetanga korwa ase okonyora amaroire nabo nabo tokoligereria nga anya gwikire okonyora uboroire gete nabo koligereria nga ebimanyerere biri obwatenge tambukere kyobwenerete nga kyoko ende nyagitari obego konyora obugwenya omanchi murigeria ayongati yali turabe togusanga ase mambe yabono imiyomorobiri obensa kya kondeti yankwere masemo gwika ase kebungo keli tuko ekertrabe togosoma kora ase gitabu nekia abaiberania ogosoma kwaye inye sogosoma kwaye kebungo ye10 atabanga na kiere oyo soire ase ogotimuka kwa Nyasaye romanyane otumukire korwa ase emirimo yaye una Nyasaye atumugete korwa ase yaye abaiberanie nya gosoma kwa 10 na kiere oyo soire ase ogotimuka kwa Nyasaye romanyane otumukire korwa ase emirimo yaye una Nyasaye atumugete korwa ase yaye ekero gosakora ase emirimo ya Nyasaye ni gokoba kogotimuka korwa ase emirimo yago ekereke mungo kagotenga no Nyasaye omonyene na atumugete korwa ase emirimo yaye kena kikebungo geito ase emambia yabono igakondo mwanchi murigeria
Tango tumurikire ase aliagendete gukorekana ase nsi ya Kenya nimetingana ibintu bingi bigendete gukorekana anene ekerali tukirigarire rya Jumanne ndumetinga abasaya bange mbachikwira libaga lya bene ase okurera abamwabo bali babete bagusiria obugima bwabo chinga kichire chiokorobekana ngaitenga ritkoria rero nali barachikoba bako batongeria emisuma bene nabo igokoenekia nga eine nchere yemo yokubainyora omanchu muri nabo kumanya nga emambe ya rero nkayero beretie ase okurera abasaye bamino basaye mbaroro bali kurera obwena nene chinga kichire Choko wamereria finance bill bakaba bakoruraso amasasi bakaba bagusiri obugima bwabo na kikiagerire nga abasaye babere bagwesokia sinsi ya Kenya ngima koeneke nga litkolia rero nkobarera bale gomanchu muri area sanga na inche asomorobere gomanyenga nkayi oroche hayenga yora chikoba gukurera abasaye akertoro chinga nonya abasaye bange babere bagusiri obugima bwantoro chinga litkore igoro omana chebino munene Mother Komen abeteka gweso kebene nabayokoye bolia emerobelio kobekwa ase bali babete bakobekwa byara chinga kichiri chukorobekana emerobelye bege kobekwa babe bakurigirirwa amamochabo narai ekatoro chenga ibibumbe bitali bya serikali mbya betabigwa soke bene nabayo komochianga abantu abange bali babete bagusiria obugima bwabo bose bali babete bakobekwa byara angambaga nitinga abanyanyimbo bali babe bakoimukeligwa egetambukero kebwenete nabo igo bakaba bakurera obwene ase bali babekire byara ase babere bakulinwa libaga nonye n'abawakili gochikoene kyanga ngo babawakilisha bare ase ebigambero mwanchu muri kubatikana no kurubikana kwega kwabasaye tore no na sensemeri ye kanisa yabere kego tabubuka bene ayona ratogendete kurigeria asense meyiga ekero kurigeria mwanchu muri geria tore matuka mangi abana siasa bagutumika chikanisa bagenda ngano mochango bakogenda kwanyoranga bayireli bagaliria goseli bayiruli baga ase kanisa iligo kwana nabantu kwanyoranga babere baguchaka siasa chikanisa ime torere natalirimo gositali kabere okungusana nago koene kigwa ase chikanisa gose chibura buru chikoene kigwa ase chikanisa Kertoro chabasaye bakomochanga abarayibe chikanisa nigo bagutume kwabo be nabana siasa bali gati abarayiba gwesoke na koeneke nga aroli bagali kanisa ndira bali koeneke gwa sensemeli ya siasa na nigo barachikwimukia egetambo kero koeneke nga siasa nchiriko kolekana ase kanisa storo chinga bishop ya maga koeneke nga mbabwenete bacha ase kanisa lakini ndoko chikobali baga lioko kwa siasa chiabo manchu muri eliante to sangana nchase mambigo manyenga nerebuya abana siasa gukora siasa chiabo asichikanisa omanyenga kubatkana n'ibintu twabere tokorora abantu babere bakogenda imichanga asichikanisa babere bakwibisa asichikanisa iga noro chinga ndibaga ki ekanisa eirete ase okora ensi ya Kenya sensemeri ya siasa igo ayonga tiari mwanchu murigeria turabeto kumurikira ase emambia ya bono iga ekyotoga ntagusanga iga somorobiri wensakya antoga nteturigerie amangana anene alia atorengete intwa abanyeno mwanchu murigeria meti kwabere gokorora gali ase kenyoro asomenyete okanyaranga abantu mbali gose chimbwa nchirororo abantu babwate okanyaranga omuntu narororo otali gotenyimwaye okanyaranga abugete kemambi lakini tokumonyoraga ikaranste mwaye okanyaranga nigo agwetana na chinsemo okanyaranga abugete kurwa senyombe gucha senyomba yende abantu mbarororo oeta ekemambi bunabuka korubulire talikora rigerelinga nayo muhaye ngikiria bwenete gokora kwanyoranga ochire to kumonyoraga atengeti muhaye nabo igabaga kambarororo konyoranga
ase amakuri gosase chipara konyara ngomugaki kimambi abo gitago ikaranse kipara wasinyunga ki omugako yatari kurigino no mugondo abe kakogenda wasinyunga ki nkikia monyora bono mambi sanga ngo nencho mancho murigereria ngakwabere gokorera abantu abwase binyoro kwabere gokorera ngomuntu naro rotanji tego ikaransa mwaye rero kwa monyoro breakfast yanyu gaiga lunch gose chai ya saine monyora sigete sasabe monyora sigete tariko chinyora ngano nenkayaye nebwenerete kurigerigwa igo mancho muri sanga ngo nencho ntainga kwabere gokonyora abantu bunabo ase ebinyoro muntu nkyarabo kire kimambi korumwayo nyore nga ochira sense melinde atabutari gasi abo airorora go chigokora tari kenda abo atorora go chigokora lakini kwanyora nga nigo agweta ebisieri mambi margo bandi kwanyora nga obere gakorosia abantu akonyora nga none emichiria narite kwenda konyora umuntu ateba nga haya bana tetora rosia gachaka nyare bataracha kwanyora nga kwabere kugochanda abantu ase ebinyoro igo nere buyanga kero kwabukira naye magora ago tanara gwete ebisieri ryokario kana rebukinga tebere nga magora ago tanara kogenda asomosani oboboire ni gora abasa gukora kini gora abasa komorosia sanga ngo nencho ntebinga nere buyo muntu nyagocha ryokario kamwago tabwatikire ngara kini uchocha gogoitio moshene kemambi tabwati gasi agokora nki abantu bunabo tobwenete tobeto kubakorera ase binyoro go sanga nenche gwetera sinamba SMS 0792192834 trabantu babere batatu basasomoro belyo so sensemerie mitandao Ndizi TV News Digital na baigo sensemeria YouTube Ndizi TV News website www.ndizitv.net akorende nigotogendete kumurekerana agendete gukorekana ase orogongo rwausi ekango kumenya muna nige serikali ya beirege kuboligwa kweneke binango tumekere eni bose bango eliego sangererwa ne serikali ase okoeneke nga amagenderero abeire kago ikerana ase chinsemo babete kago kwana obwango iga no mubunge okitutu cyache South Anthony Kibagendi yoberega kwa okobako murubelyo CBC nabo igokori iranga nachikobaga kubwaterana na baiboli ase okokinia chisemi muri kicho daipo nasanya norobotyoro. Sisi tunaomba kanisa liweze kusimama, liweze kuombea nchi hii, tuweze kuwa na mafikira mazuri, tuweze kubadilisha uongozi wa nchi hii. Eken nekerero kurwa segati yabarai nabamenyi borogongo rwa Gusii nigo bono babiri bakogokera gati yobokorerio buya kurwa sababunge aneno mubungo ukitutu jaje South Mheshimiwa Anthony Kibagendi asibagoteba ngani gabeire nsemo y'abananchi na kubayegerera anene imeye bunge. Our member of parliament, Bwana Honorable Anthony Kibagendi, we want to appreciate the work you're doing in our constituency, and more so we want to appreciate the stand you have taken to be in the side of the people. Na sisi kama viongozi wa eneo hili, especially Kitutu Central Ward mahali sisi tuko leo, tukishirikiana na MCA wangu hapa, tunataka kushikilia mjumbe wetu tuwe his pillars in this area. Wewe sukuma maneno, sisi kwa ground tutaambia watu vile wanapanda maneno. Gasho kora ne gasingia. Ero kore gasimbe na oke kora ndire ngote bika kore gasimbe. Ngo bakabone kora chara gasimbe biore. Na ke bisimi akiko kotokia ngabate binga ki omondo kore gasimbe sebo ero kore gasimbe mbia. Ka bakome wale abo bakaribo. Gukwana asogusangerera gwe kanisa imeye ward ya Kitutu Central omubunge Anthony Kibagendi nigabeire gakubolia serikali ebeke gutumika buya ebango kurwa sabananchi. Ushuru wetu unafaa kuandika watoto wetu katika hospitali, wawe walimu, wawe engineers. Kazi hizo zimekosa. Tufungue industries ziweze kusaidia watu wetu. President anasukuma, unapata anachukua mtu mmoja anatengeneza simiti na chuma, anamweka kwa mfuko, huyo ndio ajenda yake, anasukuma, anakanyagia wanabiashara wengine. We sincerely need to transform our country. Na mimi nashukuru wananchi, ile pressure mliweka
hata kama ni kwa Facebook, kwa Instagram, kwa X ama Twitter, na wale waliweza kuondoka kwa maandamano, tunawashukuru sana. Nyinyi ndio mlifanya president huyu Zakayo aweze kufanya nini? Omorembe ngati y'ebintense ya Kenya erigetie anena sechinga kyechiga ekiombe ky'abasaiga Gen-Z kigenderete kurobekana kubotekana nogokonga kubugima. Abana baito kire kuna bai abaigori babo ngewenta ko bane opposite abana nabo bante ko tindeka abaigori tari abaigori batindeka abana bona mana yale nero byataribia kanisa sabera nse yaki chinga kyecho omubunge Anthony Kibagendi nigaberega kubulia baibuli babe bakubwaterana libanyale kwenekenga abana banyorire chisemi asencherengia. Watoto najua wanaenda university mwezi wa 8, mwezi wa 9, the new entrance. Ninaomba wazazi kwanza tujaribu kuweka application ile ya higher education loans, mtoto aweze kusomeshwa na hiyo loan, na baadaye from January we will start supporting them with a bursary. Na pia kero kule memuona na whatever kero we will try and share with those that are joining the university. Hinko ripoti ya kitaseni kia onambe ya Mokendizi TV kurua ebunge ya Kitutu Jaje South imeye kaunti ya Kisii iliterene nkuru kwa Dipon Asanya. Byakigima omwanchi muriyeria hainara beteka gokorekana chinga ki chugo sangereria ase kanisa ya Nyamataro main chinga ki omubunge Kitutu Jaje South beteka gwikirana sensemeyo anenekera bereka gukwanera amangana ali arengete chisemi meroberia bereka kubika asugukinia chisemi nabo igobereka gukwanera igoro y'Abakenya chinga kibaba bagusuguma omuraibinse anenekwanekenga obereka gutuguterare finance bill yo mwako yigabo igobereka kurigerera ngam Hanyatari Abakenya babete bakobeka pressure sensemiri mitandao abakaba bagosohoka nabo igokora ukurubikana ko marembe tangunga ebintu mbya bigoncherere nabo igokubika amagima y'Abakenya asa kongo kyagaraniga nekiringa chinga kyechiga obugimani obugendete gokongana ndi weti finance bill nigo yali gochikobage korenta obokongo kima kulinde kerto kumurikira amangana arengete obocholi nabo igo kemeligie chae abali mikoro season ya Masaba nigo bari no mugoko munene magega yo konyoro mo director umunya ase factory ya Kiamukama asirita James Nyakawa yo rachikobaga kubara asika kemyaka 3 erubusio nabayigo nigo barira akonyora amoncherelio ase factory yo anene gokinya ekemeligie chae muri kitumile mumanyi no robotiro Kobono bali babwete chikura chobo director bwechae bagendrete guchengira obubui bwabo nigo boigo James Kwamesa Nyakagwa kurwa ezoni ya Masaba boigo agokerete obubui bwaye ase akirembia gochiase abalimi asoko mochora iliogo chakubakonya asenseme yoyo bulimi bwechae wetania matukande siasa ya akiru esabawe yarengesi nini ina kio montakuruka kana barakende kanduke project yeyo monto akirende nyasago nyasago nabe project ya mwagita waka gusa bosi again chikura 582 against 312 so lende na yale ngesegi akende seyenge abalimi benseme yoni go baganire achie goikinania amagendero ase secte yu sa oinyorenga kerikia ruseti abande nayo kebwata bakongo nando kerigererie egende kebetwagike irbu nabaremi tokombo acha ya muremi onde igotora baba sombe miaka yonsi orra bana bataka otomendere mete omegerie chae tosimeke ekere twasimekire tonyoro burayo buya nanda abana baito basome kwamesorigereria abantu bonsi nonyamba libatarenga asore watebire mbiya mono egento kende dala kitabona kwachiroro origelikero muremi bunakoriro kodra kwa ebocha asore oboyo ntwagotebye olenterekero yomo nonyambori bwa kilo 55 otorentere bali babwatisha enge na baro banyore egasi yakoreketa soko choro mu director kwa mese yarenge ndito naende to kwa kampu ya mono esoni yeto konyore yatinire konya yabere muno rokororo rutichete
eye bono nesinga yachete tokurubolera esoni yeito bono nechikonyora amagenderero gekora konyora yagotire mono igo togosaba nandi gwakera abalimi mbuya mono bali bachete korende ase bali bwata amang'ana echisegi etogosaba mba abase gokora boigo botambe bamanyana na amagenderero n'oborai bw'oboremi. Nigo aenekirie gochia korenta esako ya barimi asatebire ase chizoni chonsi kya mukamanero yoka etabwati esako na igone chiego konya abarimi esako kya mukama most times tumego to na siongo business point what me achievers kunya maji so to kwenda mali kusaba na comments ya sisi ndakana asamo yugo wanje to baamo to belibo elimu tokonyo muremi ukiamuka mati factory and more so uyo kasaba son sechinga kyecho nigo aine kiabuna taligo chakurusi onde bwensi senchira yo kubabuta abalibara ase egasi yo korende na chekoligereria enchira yo kubanyorera emeremo abasae bande kurwa ase sekte yo munango kore litukeli kina mamna mambiende wikamba talere matega kwira mate diamono I think a policy reforms yake tuje jirikwala once kwa rule system na ndira system jirikwala because abana mbale siko yonya na sire gas mo kwikana nyina kuri 3 years na kinate after 3 years tingo sabana ninga kirukura yonda sa kuri kura jo manyane na performance yani nini this abana mbale batana go so company batana ko yara kende iva yata chance wikanga however a warning here is a precaution oyo mo bari go so ari kurusiwa urumna ruseti bari nera rusi abagege injegete tikibwati igento bwate abana baba bandera baba yantemeremo banere sukari leo ni siku chigia zokora magose ina karamosa. Ripoti ya Egetaseni kya Ndizi TV ile Italiane Mildred Momanyi. Huku nogo chingira kwa balimi kurwa sensemeli ye factory ya kiamukama chinga kiba kire mugokobo ase omubui na boigo yobetega konyora kirego kyobo director ase factory yo chinga kya balimi abo babeire bakumubolia omurayobo ochikwane kebnango ikiraniale amaganyo anena sensemeli yo kubalentera oboyo na boigo gokinia ekemeli kirigie cha na sensemeli yo mo director babere eira gochigwikirania emirimo yaye anena soko ene kyanga ko basayara sesako babe bakonyora chibesa nabiga sensemende ko ene kyamna nkoli kale abasaye emirimo ilinda bega ko ene kyanga nabarabo nkwenyorera bale engere yabo ya kiralitko eketo keneta kumulikira mangana alengete ekemeligie chae Nigo ababwatani kurwa se sekta eyo bagendete kurwa ebirengereri byabo kubwatikana n'obochori obuwa bagokorekana obwangoiga kurwa se county ya Nyamira nigo ensemo yabalia bali kwamerelia baorokia ogwisanika asensemende babere bakwemrungani kubwatikana n'ogoskiwa bosio aseli tuko lyobochori nonya nabo nigo babere bakubolia banasiasa gotoesona nigati nimerobeli erengete obochori bwa director mulikito Job Maangi na betaka gutwariganiria orobotero Maega yobochori bwa balimi asekemeli yecha kwarigani wa weekend ya eta nigo bali kwamerelia asekero bo director bagenda tekurwa ebirengereri byabo igoro yobochori obwo magano bochori bwarengeraisi bwarengobokong yolende na waranga mbwari free and fair because kera yomuna batuzuri bawachora umurayolia aralia matunda aye umunyakirogo ase factory ya Gyanchore Thomas Nyandieka omu director ase factory ya matunda makore na boigo Joseph Anchoki nigo baba kwiraniria abalimi mbya mono asoko bachora ase ntunda yende yoburai yani I'm excited on what yani ndinga ngikia kolekana kiagera nabo jortu abere tokuganya na ende ekerumu ntaganyitege ntono bokonyoranga anxiety kobero nonya nigo mbaba okwanira egati amakungu babeire bagwetera anene mono ogosukiwa obosio kwobochori obwo kuri tukori juma gochia ase amatuko ye weekend engane abatege kwirera omubaro omoke bwabalimi gwesokia irene mbwa the challenges no one has inkurwa seita sakuru masronga
the majority of residents bara ba SDA nye Malindi na ba SDA bara bangi. So those staunch SDAs by to work at Chikura because of the beliefs. Ulimi aragoja. Onya abandi mbanyo rutacha esa ulimi kulia lengane esa yao. Lakini kulingana na ile chiko ya IPC mbali kutenia bochole. So ule makatasi ya nyorutugo inaenda ngacha bali kutenia ende yako ba mubi. Boigo engana baba gwichanira na kugikiria ni gati abana siasa goswana na gati ase obochori obwo engane abete kubachinga kichinkongu chinga kibale kwe one gochia ase abalemi ikiagera abana siasa be county ya Igochake mo governor mo deputy governor omo MP mpaka mo MCO township aba interviewete no bochori bo wa director ikolende kibesa kiria kibweneta okarama interest accounts chikonya wananchi mnaona kinyagitani jibwati mali yogochi barabara ijiri na battery institution ne binde abakirete bayotiringa so amagana campaign ngotaka bateba itabiye yotigeti mara moja mbaba gosaba okubwaterana nabalemi linda kwena kingo chigwikira ni bale chira babeire bakobaliera ase gotwate ambia mono mulimi ko kana gotore ni semirime yiga alisa kwenye tu akini mulimi to mwikina bona kwenye to mwiki pona statu 1 to momento chiro no musawa mutiyumbu amutoramento ando kini romo director endo yo chole bono enda yeto wakira bali mane mbiamano bawe simurango asoko ngari akabere ngoje kubakorera gas inde tayari kubakorera na ende ninkore bya muna na korete myaketa ya ende Ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi Byakigima ebine birengereri bya balia bali kurwanirira ebirego chinga kyobo choli wekemeriye chae bwa babo korekana ase borogeti owo isanika nga kyobo choli obwo bwabete bwo korekana skolinda sensemende baba kwemurungani igoro yelitko lyobo choli obwabete bwo korekana nene ekero babiri bakubuli abana siasa wotaiswana negatina mangana lingitobo choli anene kemeri igie chae manchimuri yatogosika moto ase Robotironde nigo abayiboli babere bakosemigwa kubwaterana amo n'abalimu babo elinde gukinia chiskuru gukwa na somo yega gokumubekera egu twayo kugenda umutimuko oyo kabeire umukonyi bw'umwarimu munene asiskuru yeronge DOK Charles Nyakoe nigo munyakirogo bw'ikyombe cy'abarimu Kianat korwase urusagi ya Rwamasaba Joseph Orandi atuti aganiriye abonsi babe osechi sponsor gotaturubani ya chiskuru ase getrebo igabayiboli koira abana babo chiskuru cy'ububundi eligwe konya amatko abosiyomoli keito Polikapukara na mange agokwana ase omuyega gwokumakira okwaheria mwalimu Nyakoe kurwase skuru yiga nigo agendere koba gakubulia bayibuli kubwaterana mo n'abalimu bunenchereye moyo kusira chisukuru asabulira abalimu gokora emirimo yabo bwikirano egendo ndate batebya abalimu baito bali in the service obwalimu bwakongire ande mono ndate goteba iga because of the new system we are ready to adjust togendete kuyirigelinga kiagokora kinga kiakogenda nande gento gyokanta tokatebya abalimu nkeringa ki amaseseni bwalion spiora nyore igararwe asegasieri ya orabe gokorera abana banyasaye na skuru ende yonse gokora buya kuna lazima tobe negento gyokurukwa oboerani obuya kurwa sa bible abalimu n'abana unabona abantu mbanalete nga mwana na kweke boko kwamnyoka go chikoti abande tuage twe biboko no torantora kuntukweti karumonda wako mwane ke boko tali amoita atuti bwigo nigagendera ko bwagosemege sakukyo mugusikwe ne kibunanga somya bale abana ili gwekonya samatukabo alebosyo asasegetera bali bakole chisukuru kwebwatanya mu ne chisukuru cy'obubundia nenchere ya muyo kwenyolje ubumanyi burabakonye asubugi mu bwiga mu understand buya sana ngamali matakada diki tayo kisemi na cyoko umwana anagotara nakyo naenda abana bali baito bali isiko bakorete form 4 na class 8 batabwati gasi bagokora basoe polytechnic youth polytechnics are there basoe village boy basoe national polytechnic egere basoe mirimo ya magoko egere bacha gotokonya igobiga kwanire gorje sponsors chiskuru asabaganirie kunyara ko baba gweotorana kurwase ogoturana chisukuru kulinde kurwa moroke liarere chiskuru chigago kinamo nabana kwenyora chimbo chingiya
igo boigo aganiria abarimu kwegwa ribaga ryo gosomera skuru ende yonsi. Sponsors, you are interfering with the schools. Asenge njo tata kumina na inwe. Ntage demo enda masome the Education Act, the role of the sponsor. The role of the sponsor, it is about molding these young children bari chisukuru spiritually. But you are not there kwanda ko likichibesa. To yoko genda te beni ngendagete ko butole meteye ngoni nkore kintete okora. No, mwalimu ta yobwata certificate eri akonete college eri kire SDA, eri kire Catholic, eri kire PH. And that is why they are supposed to teach any school in the country, as long as the atmosphere is good. Na andonye mokora muta itikoza balimu abatobaete mubatageti teba tobarushia yole taba bali yokareteki bali be sponsor. Tolengo sunu isenia balimu bali yora isenia as a school egosoma. Otherwise abantu baito tigatumanye chisemina kyo the key to anything tokore uneta keire. Omweli oye nigakwanira igoro ya balimu bali aba junior secondary asate bire gotiga kungainwa elio gweotorana kurwa sege susuro ekyo serikali rabaseko barambulire kiara yentokira abairere gucandika samatuko amange na kubabure ko babatoreru kebintu bigendrete kuruberigwa muandamana tokabatebitiga mandamana aya ngo butumule mukangainwa abande bachireka kara mwaturoche toche tari ase mwarenge tokobatenga gakira na kujigisukuru ngori kumule mukwatwogera idiogi lakini bali baigwete bakari kamarube abology pospi asabantu 10,700 bali baetwa marube so cause letters abalimu 742 baroba gata barobna basaja bonoiga chisekura chiri chiskuru chikote badusubwe tamtebo barora baibuli bawo. And you know once kwa read Chester ya TSC tadira isore ne kobo mwalimu ginko report rigeta seni kya bwanjete kya Ndizi TV kuruge Gaston Semechiga cha Masaba North ibeye county ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp okara Vyakigima ayona mangana abiriga kumurikirwa aseseme rengete chisemi anene ekero abayibuli babiri bago semi gwakwane kyabana nkoira bale abana babo ase chiskuru chobubundi elinde bago konyeka ase amatko abosio boigo babiri bago kwanera igoro yabo kyabali ba junior secondary school ababete bago kora okurubikana nakibono babire bagwa kwa isiko boiga senseme rinigo babiri bako gikeria chi sponsor ekigenda tagwesona negatina boigo guturubania obokoreri wechi skuru kondo mwanchu muligeria wekiraga abo nigo tokora swaso mutimo komoke igo tosio mechiduka atokoirana ntobe tokumulikira amagazeti yeli tukoria rekero ndabe ngo gwetia gwetire gazeti ya Daily Nation na boigo The Standard igo toskatonyegera gwirana ndasegeke kikerobosio elinde tobe togosanga amange. Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapaswa vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Ayumwa njuwe getasini kia Ndizi TV. Na bogo tubuate wetera senjera yomtandao ya www.ndizitv.net Elioko tuligirelia na boigo usonje mirubiri yito chinsemero ngebere nenye nyoranga na bogo sonja wetera sesi miao ya koboko laptop smart TV elio wegokie Ndizi TV obwanso obumagusi
Oburimi nobonda n'umurubiryo bw'ogwesemya na kwimanya iguru y'oburimi bw'ekerero. Asa abalimi bonsi imeyaliro bali agusi nabeire ngo batebya nga oburimi nobonda naboigo oburimi nesiro nabeire ngo gotalia imeyaliro bali agusi tumera n'abalimi ao asto gusangana gukwana mange obonda bwensi ya Kenya nigo bokorwa ase ebimeri ao gati ebimeri ebyone kawa echae gati ebinde binge imanye oburimi bw'omugondo obutugi bw'etugo na teknolojia y'ekerero y'abalimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo moroberi bw'oburimi nobonda oyogochera butambiri tukolia maine ense mone nusugo ikachinsa ibere chamagoroba ndocho okaletera amangana mange igoro y'oburimi nande nigongo gotebya nga tegana irio tware oburimi obonene elindo onyara kubaga gukora oburimi nabo gutwara ikiginge gesinini kurinde okoro oburimi bosomete nande nyogotete ndagere yetio kebuya elinde linayo igwe obote bwokoyeria endagere yo niganeti egetunguo kore para igochigwerete nganyare boyekire chinsaga oburimi nobonda Jumanne chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuria Jumatano chinsa isano ni mocha mugaso na Mildred Momanyi naro producer yane mbwati to ande bakasomole mimbo boli na ki akora mabera yanyara ko baga gwansaiga omurigereria bwe television ya DZTV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yeito yonsi chinsemero ngebere naire bono onye kendegia korekanire asekenyorukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi vekenambeye asesemiao enotisano na ibere inya isatu isano nemo ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora ubwoti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya DZTV nereyo kwabekire simu yawe ime asegati yaito ntubwata abantu bali nobolema n'abantabwa mbabwata amagani yabo mbabwata ebyegwa mbasomete naboigo mbatagitama baga asemerimo nakubwatisiwa asubugima bwokera lituko inyura obolema igorobole inyura kerema nkeriko sekwa inyura ekerema ngechiche nakyo gekogera asumuruburyo bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo eliotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abali nobolema ayekwarorire bagotenga kera rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mugaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima imeya DZTV omwanchu omurigereria bwe television ya DZTV mbiyamona sukoira chinsa chao na kurigereria television yao na mbegemo yomunwa bwekegusi bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania wosokomenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikireri ukorike ase email ya diztvnews@gmail.com boigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna DZTV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna DZTV News na boigo TikTok nigotogotoka buna DZTV News nabo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo siobwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa kisi kogenda Kisumu DZTV obwansu bwomugusi omwana wembe bagatebye omwana bwenguko ngaye omwana wembe bakaboli omwana chingikero chomugusi nyangweso ni ngenda dingoko
na koire ritime kora nyore ngabi oretera abantu simanya gitinge tuabeta wanjirerio na njire kera rituko ria Alamisi enseye monenusu ya Marogoba ekineki ngekero cy'umugusi tukuna gukwanira entekenene no kuinyurania igwa azitayo nobori ore na mukaye oranyora mangana manzu budaya goika abantu baitu bamanyena n'abagusi bare abantu basomibwe batware kisemi kinyinge lakini mbabwati insoni unatobona okwererega obunobukano obukano bwo gatumekire engagi kinyangi cyareko yagiye baba yagiye timoni jo magazine beni naigule beni Marogoba maokoro nsara maya batina bagubuleba engenkende omuntu ureko bana abantu abangai naenda abanne iga bare ko mwachingi njo n'echumbu cyo komenya asenga kiriaro ninga kiego kigocha kira rituko lia Aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umuroberiyo yokwera numwiroroye rituko ria Ijuma chinsa isano ne mochia mugaso nasiko gichana omokunguzyo mazyo myaka yako manya barweiro semo mwana okunguzyo mazyo myaka yako manya barweiro omwana wembe bakaboli omwana wenguko ngaye Nyomo mukungu mongao akiontige bone metinyiti sanche nabonko ina no rekero ntetendete meidi gae gokonye oyimukane goikaransa kurumambi baka Marogoba suro cyo sabe kitoko yaki neba to kurusi ndagera mugondo ngwetererio uri nari gikibesa pito yoko na gwetaga igari surumba litanyo metri ko na gotaya yaga igagotira ngia ko na gosururira ga igoroba ko se mine tinga igona umubwate ngia ko na kugorera umwana bitamtam ande tiga kwando siri naro sire baide tiga kotorosi tiga ko ndosi aya tiga ko ndosi pina ukani ayengo korose te papa nyora no muchingo ngotebi kunga yondi umuntu kera ritukwera ngite nanda chinga bwe Gendo tikerie kiya senseye buna komenya buyake bochenu na kiyeko geregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo bwiga tutebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabako nonye muntu ndi bwensi nonya erero iga oiso konyora kwanyorire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire sasa pneumonia ni infection yenye inakuja si ni infection ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto kira rituko ria Ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere ne nusu chia mogoroba no semi wa manke igoro yobochenu ubwo mubiro igoro breast cancer screening inabo umuntu atakire kuyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara bwo gutira turi kunyara gukora mirimo yago na kige kora togotena wabira umuchando gakarekera bwa gutire turi kunyara gukora mirimo dukwango kora umwana ataraike myaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ibintu biri abareri bwo umwana bakomukorera karo moke na bibigo shape future yo mwana yo gujumuto okomenya okuya kebochenu rituko ria Ijuma chinsa ibere chabutuko no moiroroye rituko ria Jumatatu chinsa isano na ibere nenusu chia mugaso na Evelyn Osero inyora obochenu bwo mubero na bwo obonda bwao ayumwanju wegeta sini kya Ndizi TV na bogo tubwate wetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net ili kutuligireria na bwigo usonje mirubiri yitwa chinsemero 24 nyaranka na bogo sonje wetera sesimi yao yakoboko laptop smart TV iliyo wegokie Ndizi TV obwanso bw'omugusi
Oburimi n'obonda n'omurubiryo bw'ogwesemya na kwimanya iguru y'oburimi bw'ekerero. Asa abalimi bonsi imeyaliro balya gusina abaire ngo batebya nga oburimi n'obonda naboigo oburimi nesiro nabaire ngo gotalya imeyaliro balya gusi tumera n'abalimi ao asito gusangana gukwana mange obonda bwensi ya Kenya nigo bokurwa ase ebimeri ao gati ebimeri ebyone kawa echae gati ebinde bingeri imanye oburimi bwa mugondo obutugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abalimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo muroberi bw'oburimi n'obonda oyogo kira butambiri tukolya maine ense mune nusugo ikachinsa ibere cy'amagoroba ndocho kaletera amangana mange igoro y'oburimi nande nigongo gotebya nga tekana irio tware oburimi obonene elindo onyara kubaga gukora oburimi nabo gutwara ikiginge gesinini kurinde okoro oburimi bosomete nando nyigotete ndagere yetio kebuya elinde nayo igwe obote bwoko yeria endagere yo niganeti egetunguo kole para igochigwerte nganyare buyekire chinsaga oburimi n'obonda Jumanne chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuria Jumatano chinsa isano ni mochia mugaso na Mildred Momanyi naro producer yane mbwati to ande bakasomole mimbo boli na ki akora mabera yanyara ko baga gwansaiga Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Kigima mwanchi muligeri atyangwaliganie asentunda ya kabere chinga kitogenda gosanga imeyo moroberi wensa kyabona mambya asentunda yega to kumulikira amagazeti keronda bengo gwetere gazeti ya Daily Nation mwanchi muligeri nganchere mulikire page entangani ekere mulikire tem enkwana ya mase ya mo no maraiwense nabariki bamangana chingaki abetega kwenekya nga serikali ni igeganete gukabesa trillion yamo elinde goikirania obokoreri ase serikali anene chingaki gazeti yo muliketenga ni go maraiwense arwetogo chika gochiase kegancha ge serikali kwenekya nga nkona chabale chibesa chichiko bwatuka gochiase serikali nene naboigo asensemerie county nene babe bakona cha chibesa chiri chigutumikwa abayigo kwanike nga babere bago kabesa elinde goikirania amaganio y'Abakenya page ya kane ne mulikirete engane yo ase oboime Baiga sepeje yentangani ne morikerete ngakibono amaguri y'ebintu arachikoba kagokina anena sensemeri ya mafuta y'echingini anena chinga kense ya Kenya yabete yekobeka 10% gose import duty asensemeri yekerengo gekomigoro yemya naboigo asensema ya crude palm oil naboigo chi materials chiri chigotumika ase okorosia amafuta sense ya Kenya boigo ase page yo ne mulikirite ngake omana chebina omonene Martha Koome abereka gutuguterare chinguma ase mitandao abuna abanyanyimbo bali bachite asensemeri ya Haiti babeire bagusiria obugima bw'abasane getinga gukira bono iga manyanyimbo tayo obereka gusiria obugima bwaye Waiga ase page yentangani ne morikerete nga chibilioni 3.2 nigo chabere chikobwato kwa rinde kwanekebna abagotu ngwenyorera bale chibesa cyabo gwetera somoroberyoria oinoa jami Waiga ase page yo ne morikerete scandal yamangana lengete oboyo anenekero yaberega kwanekegwa nga ensemeri ya Russia yabonete kwena na oboyo obwabeirebo gwesirase botama manyiri ingaibore goikera bono iga page ya gatano na kabere ne morikerete ngane yo asobwe mebega se page yentangani ne morikerete amangana lengete chisemi anene kero muri kibigazeti yakobolinga emitinye 5 nomo nebekego isana ase okwagacha ebirasi bya grade 9
ekera amabure gendete kuruigwa na babwatani korwa ase esekta yechisemi abakubulia eserikali nganigo chingaki chabeire chikobaerera gosika bosi mwanchu muliye goika ase peja ane yakabere ne murikerete sensemeri ya manganalingete oburende nabaigo abanyanyimbo chingaki abanyanyimbo baba gukirana sensemeri ya Haiti kurinde nigo chinkuma chabere chigotara ase mitandao buna niga abanyanyimbo 5 na 2 ababete bagusiria obugima bwabo asensemeri ya mathakome beteka kwenekia nga mangana yo nayo bulimo gwikira bono iga onde tayo obeire kagusiria obugima bwaye manchimurigeria tari mathakome korende Jafeth Kome oyore omo inspector general korende boiga CPJ yo ya kabere ni ye murikerete nga kibono eserikali yabetege kubwato kachi bilioni 3.2 ase omorobere lia oinua jamii anene chingaki abagotu barachikoba bakwenyorera chibese icheseberiga kwene kigwanga chibese chugo chakerelite koria ankyo nigo chirabe chikubiye kwa ase bengi ase abagotu babere bakobori bwa kweroberia rinde kwene kyanga ababere bakwenyorera chibese icho chingaki babere bakwane kyanga niga serikali yaberige kubika emerobelio kwene kyanga abantu bali bonsi babete bakweli kya kubatikana no morobelio bete kogosyorirwa bene ase omwaka w'ekirubere na 15 no murayiwe usino yokabere murayiwense Uhuru Kenyatta yabereke gwikirana erinde kisekerenge kenene kyalenge gukora obutaka gosika bosio goika ase peja ne ya gatatu nigo emurikerete nakyo musayo yomo abetaka gusiria obugima bwaye kubwatikana no kurubikana okukwabago kwene kigwa komarembe chinga kicho kwamereria finance bill musayo yubwe miaka 19 serieta Brian Mike Kasaine nigo asirete obugima bwaye asensemeri ya Narok chinga ki murikibiga ya murikete nga no mwana mokesano beteka gukora amatemo aye a KCSE asomwa kurieta nabayigo kwenyorera AB+ ase abeteka gukorera amatemo aye ase skuru ya St Peters Nyakemincha ime county ya Nyamira nabayigo nigaringite gochigosoa ase University ya Jaramogi Oginga Odinga asikorinde muri kibigazeti ya murikete nga yongati y'abantu bari 200 asense ya Kenya abo baba bagusiria obugima bwaye achingaki ase mamu mwabo Kasaine asereta mere nyancho kaberega koerera ngaki litukeriri arenge goika omwana waye gusiria obugima bwaye asaberega kwaneke nganiga betega koraswa asikorende tabwate kirwaniro kende yonsi barabonigo asete n'abasaye bande eliyo kwamereria finance bill y'omwaka oyiga osikabasyo goika ase page ya kane ni murikerete ngaki omorai wense negete kubeka emero belio magega yo gotuguterare finance bill y'omwaka oyiga kirabetege kwene kigwanga nigo omorai wense ritkoria Jumapili chinga kyabete gagutwara chingwana cyabene n'abalikiba mangana abetega kweneke ngago tuguterare finance bill yo nigo tobere to kuira na buninse ya Kenya nigo tobere to kuira na magega ase emyaka ebera skolenda aya negatinga ko yutuguterare nigensi ya Kenya rachikobage kubetereligwa gukabesa 8 trillion yemo irinde goikirania amaganio yeserikali skolende nonye nabo aya negatinga nonye rachikobaga gukabesa 8 trillion yeyo tago chikoene kyanga oberiga kulika abarkyo ba junior secondary school abari chiribu 45 nomo nabayigo asensemenda kabaga koene kyanga na kabesa chibese cyo tago chikobaka gusira ensemeri yabalimi anene chi billion chiribere linde koene kyanga babere bakonyora obwoyo bw'ekikilo 50 linde kwene kyanga ngokine bale obulimi bwabana bega sensemende nigane gatinga tago chikoba kagusira ensemeri y'ekikampuni ky'ekikawa elinde kwene kyanga obeire
kagwa kanari deni eliabere likwanikigwa asensemeyo boigo ntabetega kumurikira nka chikampuni chiri chia chimesi anena sensemeri ya mumias ngati yechikambuni echichirabe affected anene tago chigo chisira na boigo gwakana amadeni ali konyora abeire gakori eira nonye nabo nigabetega kuboria ensemeri yekeganchege serikali korusia Seniganchira niteko Rusia abisi ya First Lady na boigen semeri ya spouse ya Deputy President Rigathi Gachagua na boiga sensemeri ya Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi chiobisi chincha bete chiko Rusi warinda kwaneke nga chibese chabere chiko tumeka sensemo ye chiobisi cho ngoba chire chiko tumekwa ase ogokole bintebe ngaho nonye nabo sensemeri yo botumekibwe chibesa ase chi county nchabete chiko nachwa anene ensemeri go sangerelia ebango era chikobaga koine kyonga yabereke gokorekana boikirano nene naboigo kukabesa chibesa elinde goikirania obokoreri we serikali oskabasio goika ase page ni ya gatano ni mulikirete ngaki omosao yomo korwa sensemeri ya genzi oyo obetega korokana asensemeri yokorobekana naboigo kuikirana ase amagacho amanene yebunge nene yererete abante 20 gosiria obugima bwabo nakibona beteka kigwa bosi wikigambero ya Kilimani Steven Mokogi Nyarenchi nigo abeteka gwikirigwa bosi bumana chibina Benmark oyo obeteka ko bekerwa amamocho yogosoa amagacho yebunge nene ko atabwateti richika sikolinda beteka gutugutirale amamachayo naboigo ko enekyangani gabeteka kubikwa byara sitaliki 2023 cyumutinyo gatanalimo ogwika etaliki yemo Hamutinyi ogatano na kabere kere yabetege kwanikigwa ngani gachete mamincha neli chiko korengana neli chiko ria section that 1A liriko nikyanga mbabonete kubwatiri chiko ase ogosoa ebunge yasikolende abetega kubwatukwa ase cash bail yechiribu ibere boigo ase page yu ya gatano hane mulikirete ngake semeri ya genzi babere bakwenekya nga ngoira na bale ase okorobekana ekero babere bakwenekya nga serikali bono mbatageti chingwana no murai wense asikorende nigo baganitie umurai wense goikerania ali abeire kago kwana ekero babete bakwenekya nga nigo barachiko baba kumira na litukoria Jumanne elire litukoria rero ase okolera bamwabo bali babete bagusiria obugima bwaba senseme ya genzi nigo babere bakomochia abo bisakorwa ase serikali abo bagendete koira abasaye bamwabo ase chinchira cyobo tutokano boigo babere bakorigereria agoso muri kibegazeti yabere gakorigereria nganonya magega yo kwamereria finance bill yo mwako yigana boigo kwene kinga yabere ge kurusigororo ati bara bagoisanika ase korinde babere bakwene kyanga yaberege kurusigwa lakini ibintu mbiroro bibwenete gonchiriligwa ase serikali agati y'ibintu biri baganitie byonchiriri ngamono kumulikera amangana yobukurumi obora yobube nabo igogo taikerania chira ekyo serikali ya Kenya kwanza yabete yekobalira sikorende nonya nabo babere bakwaligania omara ibense ase chinsemo chichemitanda asensemo ya TikTok asensemo ya X erinde babe bagukwanirana lakini gentegenene baganiti kurwa ase omurai wense no goikirania chira agosikabisi goikase page ne ya gatano narimo ne mulikirete ngakibono egati ebinto birachikoba bigokina amagori ase omulikibigazeti ya mulikirete ngam Rigolidia mafuta yechingeni esabuni ensemeri ya cosmetics ngati yebinto birachikoba bigokina amaboli magayense ya Kenya kobeka import duty ase kerengo keliya 10 igoro yemya asensemeri ya crude palm oil na boigo chi materials chirichigo tumeka ase okorosia ebintu ebyo ekere yaberiga kwene kigwangani gobonense ya Kenya yaberiga kubwetera
enseri ya Uganda kera Uganda yabeteke kubika ekerenge kige komi igoro yemya sensemeri ya import duty sensemo ya crude palm oil eotumika ase okorosi ebintu na glycerin na boige ebintu binde yo erachiko bage koeneke nga nigo amagori y'ebintayo arachiko bakagunchereria igo ayongati gosebingati ebintu biri murekeiro manchu murigereria ase ogokina amagori gosikabusego ikase page ne ya gatano na kabere ne murikerete nga kibone nsemeri umwaziri ataraba kagukwanira igoro yamangana arengete obwoya kera yaberega kwene kigwa nga obwoyo mbororo bwa benete ko ochakura sensemeri ya Russia nga kibono bwa bere bo gusirira asembe kera yaberega kwene kigwa nga nigo ense ya Russia yabetege go donate gusige kwena na obwoyo obwo ocha sense ya Kenya obubole gwetania chitani chimisano 59 iyo yabenete gwikirana asense ya Kenya skulende nga onde tayo oberega gukwanira igoro yengani yokolengana no Auditor General Nancy Gathungu niga berega kwanike nga nigo ense ya Kenya yabetege koegwa chitan 33,835.9 ase korende kurwa sensemeri ya Russia ase korende akura sensemeri ya Moscow nigo babete bakurwa chitan 39 ne chimi inye ase korenda abete gakumurikira nga kongerengana no robot yaberiga ko enana osirwa berero kubwato kwa obwoyo mpororo bosirere tegatigabo igo amangana rengete obwoyo manchi muri area gotaka kwemanya nabo kurigereria nga michando kibo igaba Kenya barachikoba bakonyora samatwabusyo kubwatikana nga enchara nichikoba ge koene kiwa asibataraba bakonyora obwoyo bwekira bono igabo iga asepeje ya gatano na kabere ne muri kerete amangana arengete edini nabo igo abana siasa na kibono omorai wensa berika weso kebene nabo igogo kwanera igoro yemichango igiko enikigwa ase chikanisa eyabere buna nogotera ase abana inchi akorende nigo yaberega kwanikigwa korwa ase chinsemo chirigo sabara ikorwa ase chikanisa babere bakweneke nganigo abana siasa babere bakwebisa asogokora emichango elinde gocha koralia siasa chabo ase chikanisa ikingana yabereke gotuguterwale anenekero morai wensa betega kwaneke nga michango te yigo chikoene kigwa ase chikanisa osikabusiko ikase peja ne ya gatano na gatatu ne muri kerete muna chibino monene Mother Kome nga kibona betaka gwikira na bosi bwekigambero kya milimani aboli tukoligoro asabiriga kwaneke nga nigo abanyanyimbo babete bagutumika chinguru chinyinge ase balia bale korobekana keraberega kwenekya nga bono nigo abanyanyimbo bali babete bagokora gusibata babete bagutumika chinguru chinyinge nigo barachikoba bago imokirigwe getambukero anena sabanta bange babete bagosibiria obugima bwabo kubwa chinga kikiri bale korobekana gusibale gokora okorobekana ko morembe manchi muri ya gwikiragabu ase page ya gatano na gatatu nongo ikira omwele bwo kumurikira egazeti ya Daily Nation kurende gutaka kwimanya mange nabo kwigurira egazeti yo abekogwe somya aso bwimediga so aso mutima komo keigo tosio michiduka keigo to kwirana ni mbengo gwetia gwetira ase gazeti ya The Standard. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi omugusi ine kwabiri gukuriye skuru ngiya asura abikira umwana wo cingekero cingiye cy'amasomo bono skuru ya Sister Michaela Girls Secondary School yukutoka sebara ya Kisi Oyugis angena Cardinal Tunga High School Musocho nalyo lichibuliao
nigo babwate birasi biya ebigare asabana bagosomera buya ebyo birebe cenu asibuko babwate nyumba cyo kurara cingiye nande cinjenu kirage aboro kiko bagosoma se skuru ye nigo bali abacenu nabo igo babwate cimbo cingiye kirage abali bagosoma se skuru ye nigo babwate bamanyi bigoro ase otaho mwenga mwano takonyora semi cingiya mbabwate computer lab eyurengiya asabana bagutumeka ci computer kwemanya nabo igo gosomera mbabwate boigo science lab asabana bagokora megirige science eyubwate bintu byonsi asumwana waranya rumanyi boigoro nigo babwate library ngiya ase bitabu bicire ebyo umwana aranyore cisemi elio asaserie asajiga nigaragiya ako mwana mazingira maya yogosomera nigo boigo bagukina ci talent cyabana asibabwate scouts music group nemecheso ao onyolenga aigabuigo nigo bagokinya umwano kibo Kristo asamange batari nako bakira esimi agirira muretu umwano anyora amasomo aigoro mukungo mangao akiontige bone metinyiti sanche nabonko ina no lekero ntetendete meidi gae gokonye oyimukane goikaransa kurumambi bakamara kwa bosoro chonsa be kitoko yaki neba to kurusia ndagera mugondo ngwetereri uri nari gicibesa pito yoko na gwetaga igari surumba litanyo metri kona gotaya yaga igagotira ngia kona gosururira ga igoroba kose mine tinga igona umubwate ngia kona kugurira umwana bitamtam ande tikai kwandosiri narosire baide tigakotoros tigakonzo ndosiaya tigakondosi pina ukani ayengokoro sikorosete papa nyora no muchingo ngotebi kunga yondi umuntu kera ritukwera ngite nanda singa byo Garnet Electronics nigo bakoletere eofa yiri gusamura asabako koneri chiuva chifridge chitibika tibintu binde aseli gudi lyensekegima nigo bakonya ebintu buna bono chi vacuum cleaner chiri cyo gutumeka sinka nabo igo ni chire cyo gukorera ubonjirya mbabwata chi fridge chi bathroom scale chi cooker chi coil amone chi birika chiri cyo gutumeka estima chi microwave washing machines chi TV chi hoover chi vasi chi dispenser mbabwata bibarabara biri byugutira yani fans deep fryer blenders chi heater table banners nebintu binde byo kutumeka stima buna bono TV guard wall brackets chi remote chi battery chi inverter chi socket igatie bintu binde ebinge boigo ntubuga tumurubyo oli papole pole asugwa nchiru wakanere bintu ngorangora wekagwa kolide inyura asomururiga amajiko namarago kubwatiwa niko bagutuka emiyumo cyokisi asenyombe manyakantabuna Acacia Plaza ground floor Garnet Electronics yenidukore igene ase bintu biri bigutumika estima aserigorire insekegima. Kisi Family Medical Center ni nyagatari yekerero iyo kurobokoreri au iryo koenekeria afyenkia ngurobaro bokoreri buno kori ngorwa maisona koena nebirore kurigereria maino obokoreri ibwe laboratory mbabwate duka ya mariogo boigongo korabare physiotherapy ngwanchira bare insurance chikobwatia NHIF Minute Liason Group Madson Group KCB area ya Cooperative Bank Teacher Service Commission CIC Insurance National Police Wose Prison GA Insurance Resolution Insurance MTBA Trident Insurance na Boigo Star Discovery Insurance. Nigo bagotoka Samaga New Sansoram barabara nestejene ne yechigari egoroba entangani. Asamanke bakire simi weterase namba 0758770764. Kisi Family Medical Center, your health our responsibility.
imeshika sana. Lazima nitese. Ndio maana nimeileta studio. Karibu E-Generation Studio. Asante. Nani kama msukule miezezeta vile vitamsukule nipete na such kind of love baby sing unanipenda. E-Generation Studios igobabwato bokorera ubuya bunabono mbabwate photo studio asura kukibica cingiya cinsera ekyo abantu bawo baragusunze asama tukare bosyo mbabwate DJ Academy asoko bunduso muzike na wocho ganya cingero cingiya ekyo abantu bararengurya mariko mbabwate audio studio eyo egasokya mariyo y'amakironoko nagaiga nwanje are nayo gukora bare live streaming na bwigo mbabwate video shoot asibabwate chikamera chingia ekyo kigosoka kibice chingia kweli kweli komenta nayo mbabwate sound haya eyo erengia asenesangerekano banyole asenyumberi ya Twin Towers lirongo lya gatano na kabiri yani 7th floor ibiyumo Chiokishi. Karibu E-Generation. E-Generation Studio aiga utapenda ne no mwana w'icyanga cya mitumba kirajya abana amo n'abantabanere na nigota gitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabari ntambe asago kireteire gisiri na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St Jude na ende RBN Family Bank. Mama Tefi ntubwate bintu mbalimbali bya mitumba buna bono cyanga cyabana ntubwate ci household ntubwate ci wood ntubwate ci jacket ntubwate towels. We have all types of products cia mitumba baka ntubwate bikoro tubone gantu introduce ti bikoro to na some slippers crocs igo toko barangeli munyara ko mogo cha Mama Tefi Mitumba munyara ko mo kwenyorera emisigo ya Canada grade 1 karo wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntobanetia baligereri bali siko bali batete gochaka biashara bachicha Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga na kibawanete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 Mama Tefi Mitumba kwanyorere karo botokere number 1 elindo nyare ko bagokwanda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imeyumu cy'umusongo ase nyomberi ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells aido bag maber at a low price bada wewe welcome Ochakia goseko gendrea obonchore bwa mitumba inchumu wa Mama Tefi Mitumba Bells. Esukuru y'okwegeria Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao yo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa Kibas CE heavy trucks F PWD cy'abantu bari no barema bugomba bwate short courses cya BCD na B executive ubuye bw'ukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ibirasi byabo nigo biri flexible cinga kigere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya umwaka mugima aborokia babo nigo bantire n'icyumbe kiriye gikurira y'ubusera bwo Burundi bwa Kigali gia NTSA buyo nkwigirure aseze mu yemesa basic mechanics basic fast
first aid na yanda mange batalire imejoro gongurugusi asebali imeyumu chukisi ase nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumu chukilgoris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwake simi umu manager Rocky Driving School. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mwanche muri atiana ndi ngwariganie chinga kitogendete kumulikira amagazeti elitukolia lero ekirongosoa ase gazeti ya The Standard yango tumulikira mwanche muri page entangani kirondo che mulikibwe gazeti ejo amulikirite nga litukolia lero ni gabasai barachiko baba wesokia ase okorera abamwa abona bigo kubayinyora chinga kibabete bagosiria obugima ase okorobekana murembe kuko bete ko gukorekana asichi wiki bere cyabere kigweta ekera wo muri kibigazeti ya muri ketenga ababwatani belibye kyombe gya kyare boigoni go barachiko baba gutumika amachiko ali amakoro ase ogosangireria ebango elinde go ikirania kogania gwa serikali boigo ase hepeje entangani ne muri kerete enkwana yo maraibwense asakani kyanga abantu mbarora bangaini abagwatana na amaya kurwa samabe lakini kolende mbakonyara ko baba kumanya amabali bakorenta gocha abantu na boigo uchumi ya Kenya boigo asepeje yo ne muri kerete enkwana ya bene maseyemo gatyo maraibwense na boigo abarali akorwa ase ebitaseni epeji ya kane na boige ya gatano ni muri kerete engane yo ase oboime boigo ase peji yu entangani ne muri kerete nga cyumusbati yomo asirita Rose Adikene abete gagwikirana ase chinsemo kiri kya China elinde konyora omwanchio ye ase kolinde bo muri kerete nga nigo abete gakwimanya elugeri yege China ase kolinde bonaiga abwate omwana okabere asensemeri ya China epeji ya gatatu nemore kerete ngane yo ase obime bega sepeje yentangani nemore kerete ngakibone nsemeri ya Mandagol aberika guikirana abo si weke gambero anene kubwatkana na mamocho mu bwaternity kolengana nebikora byaye ase ogwasangireria ebillion ya monukta eyemo ase kurasa baibori erinde gosira aboroki wabali baganitie kogenda chinse kiri kya ngumbu ase okoenyorera chisemi epeje 15 na gatatu ni muri kerete engane yo ase oboime abiga se peje yo ni muri kerete ngakibona mutinyo yiga o July na kikigancha ya serikali kigendete ku yagi omotu kubwatikana ne budget yegendete kubalentera obokongo biga peje yentangani ne muri kerete na kibona aba director abaiga bagiye babete bagochora sensemeri ya KTD ningi kelia kebaganyete matuka yabo sio ningi keli barachikoba abago ikiranye manchu muri kerete atatoske bosia agoika ase page ne ya kabere kere muri kerete amangana ringete abana banyaruka arene korwa asensemeri ya Kwale na kia bangi abirige korokana ngani go bakonyora amalito agenkyo na boigo kotiga skuru na boigo gochaka koba abaiboli kare abirige korokana ngam
obutaka negente kenene kiaberege kwirira abana banyaruka konyora amalitage ngyo ekiye kwirira barabo gotiga cheskure kera bamuriketenga abanyaruka gochaka emyaka ya 15 na goika 19 ngati ya bali babere bakororokana konyora amalito agengyo sekerengo kiabereke gokina ase goika sensemeria 15 igoro yemia ekero muri kibigazeti ya muri kertenga nonya asentunde ntangani akanyaranga abanyaraka babiri bakonyora amalito agengyo nigo abande babiri bagotumika gose nigo bakorigia cinjira cyogotema gwetanga sokonyora obolito obo akabere asekorende etarabage koyeneki gose bataraba bakonyora cinjira bataraba bakwegerigwa cinjira bene cyogwetanga kogendera konyora amalita yo nabo kogendera koba abayibuli abaigase peje ya kabere ni muri kerete nga kyomoga bana be county ya Makueni Mtula Kilonzo abete gakobeterelwa botuguterale finance bilio mwaka bw'ikiri 2024 na bwo mwaka bw'ikiri 2025 ekiraberege ko ene kigonga ritko ya Jumapili nigabete kagutware nkwana ya bene nababwata nikora sinsemo nabigo abo nchiria sensemeria Green Park babete bakoerera obokongo bagweterane ne kinga kikiga cyucumi yakabage ko mo pressure nabigo korusia finance beleyo asate gakwene kenga obono nigo barachiko bagutumika finance beleyo mwakolia ase page ya gatatu mwanchi umurigereria ane muri kerete o mosbatyo yomo aserieta Rose Adikin oyo okorokoro asenseri ya Uganda sekenyorogia mpale oyo beteka gokinya sekirabona igabwate myaka 30 yomo naki wene ngosenga ki abetega kumerana no mwanchoye ujinyun oyore omo China kero muri kibigazeti ya muri kertenga nigo gwikirabona igaro za watu mwana yo kabere asibamenyeta sensemeria China ekeraerete esabali yaye gwika kumerana no mwanchoye ekero muri kibigazeti ya muri kertenga Rose niga betega kumanyigwa goche gose nigo babete bakumanyana nawo yaso mwaka bw'ikiri 2015 gwetera mu subati umwabo asibale gukwanirana sensemeria simi yekairere ko mukya egetambo kero nabo igoko enda wika sensemeria China elinde gochikoba bakumirana nereke abetekane nigo babete bakomenya ase nyumba ye system lo yaye magega yabo abakaba kwaga cha enyumba yaye kolende nigarere tobokongo abeteka konyora sensemeria China anene ase ogotumika elugeli batali koigwana ekegera nga Rose tamanyite ege China na ndini gari gotumike simi yaye ase okomo translator nabo igo kumanyanga ninki ege China keli community ekaba gosaka bakago semigwa abega kumanya elugeyo ejaberega kumanya gosabereka gukwana ege China goikera abono igabo igo nemuri ketenga ensemelinde Rose ari kuri ndagera ya nudes ichoka asikorinde mugako ya beteka ko masemia achake kuri chindagera buna enkoko boigamara bwani na boigo ebiasi asikorinde ya mobereta kongo buna nigo ya bwate chili enyinge ekamobeterelia abega konara asigokira bono iga abeire ega ko yanje inere sabari ya Rose oikira na sensemeria China na boigo kwenyorera omwanchoye mancho murigereria ase page ya kane nigo emurekerete interview yabeteke gokorekana bene korwa se bitaseni bitatu bioboralia anene ase bariki bamangana bale gotwara gose bali kobolia maboli gochia ase omuraibense anene sensemeria #Ruto must go ngakia betega koiraneria amaboli ayo kerobo igo muri kibigazeti ya murikerete
nigo babete bakumuboria kubwatikana n'abantu 200 abo babete bagusiria obuguma bwabo nabo igo abantu 39 abo baburete goikabona igakero murayi bwensabete gakoene kyang'are tabwate manyinga sama gokaye ana nigo arukinga abanyanyimbo mbabete bagokora emirimo yabo ubuna babwenete gumanchumurire amabuli na mange babete bakuburia kubwatikana ni interview yo nabokwenyorera egazeti yo ya The Standard ase page ya gatano obo igumanchumurire ne murekerete kubwatikana ni interview yo murai wense ase boigonaro abete gakuburirwa iguru y'obutumiki bw'ekibunduki kitabwenereti anene ase murai wense abete gakoenekia nigo babwenerete obutuki bubwenerete gokorekana nabo igo kumanya ng'aki abantu babwate kibunduki asane getinga tari abanyimbo babete bagutumika kibunduki cyo goita abantu abo igo ase page yo manchumurigereria ne muri kitenga ensemeriyo ababwatani bo kwegerera obwene bwa mwanya bantu na kibagendete komocha goitwa kwa bantu nabo igo koirwa ase kinchira cy'obututukano ni muri kitenga cy'umara ya bwensabete gakoiraniria engane yo asabete gakolira kinga kebete kagosobisinga ense ya Kenya tari go chikoli se tari go anigara chikoene kyanga bantu mbari go chiguitwa ase kinchira cy'obututukano nabo igo koirwa ase kinchira cy'obututukano akero kurigerio manchumurigerio abo igo mbabete bakumurikira amangana alingitense meri yebango anene ase abakenya bagendete kolera obwene akero mura ibensabete gakwene kyang'aero berga kurusia finance bile ya bwate obokongo nabo igo nachikurigia kinchira ching'ao naki obokoreri bwe serikali borabe bogoikerana manchumurie gosikabwe sio goika ase page ni ya gatano na limo ni mulikerete kubwatikana ni chinkwana cha bene litkoria Jumapili no murai bwense ase yaberege kumulikira niko bona basaye nonye yabeire nonye finance bili yabereke gotuguterware abono nigo omurai bwense abwenete go deal no boene anene kerba mulikerete ng'aki abantu babete bagusiria obugima bwabo naki ensemeri yo murai bwense bamulikerete amangana lyo murai bwense ali gokwana na amangana yekene ekere mulikere ng'ani gabantu 23 babete bagusiria obugima bwabo asikorendo murai bwense abete gakoene kyanga na abantu 19 ekere kane kigwanga kora sensemeri ya human rights gusabari bakwegerera obwene bwo mwanya abantu barabonigo baenegetie 20 noyo mwana boigensemeri ye 23 omanchumurigereria iyo nige mulikerete abantu bali babeire abducted gosibabeire bagusira se kinchera cy'obututukano nabo igo bali babete bagusiria obugima bwabo asepeji y'umanchumuriye ne mulikerete amateyemo kurwa sensemeri ya Nakuru na kigendete kweumia magayo gusiria omwana obo aserieta Kevin Madanga uyo beteka ko raswa aragatatu n'abanyanyimbo kinga kicho korobekana senyombene ne yoborai imeomochi Nakuru Hakerba mulikerete mwana yiwe myaka 23 nigo abetaka kuikigwa asenya gitari ya Rift Valley General Hospital asoko yenyorera obugwenya asekorende agasiria obugima bwaye kosikabose goika ase page ne ya gatano na kabere ne mulikerete ng'akibona abasaye bali bagenzi babere na ndego goisoke bene na bigo koene kyanga goika bachikoba bakoinyora abamu abo asekorende batuguteirale chinkwana cyayo murai bwense na bigo kumugania goikerania obokoreri bwaye bune bwene tekeroro cyo muri kibazete ya mulikete
nigo abasaya bulit kurerero barabe bagwesokia sobonge elinde kuinyera abamwe abali basireti obugima bwabo asikolinde batagete serikali ya Kenya Kwanza kuikirania chira chiri babete bakulira abakenya siamulikirenga tari finance bill yoka bakoligereria boigo nkoligereria bale oborai bwabarai anene asensemeli yogokora obokurumi na boigo kwenekyanga amagendero ngoikirani gwale asichinsemo mwanche muligereria goikirabo nonda ikira omoeria bokumulikira magazeti eri tukoria rero kuri no mwanche muligereria nigo turabito gosoa sumutimo komoke igo tokwirana ntobeto gosanga na Dr. Calvin Lizanga oyora bekagotomanya naki omusbati ubwateraniti naki arabe ga kwirenda agochaka chinga kya bere ga kwibwateranya goika chinga ki akoiboranga kichiri abone takwende clinic naki abone takorindo omwana ye agoika obeire ga koibormetinga mwanchi muri erenga kiyega embura yabage gotwa bona matoki abantu abange mbabwate igorero irali bageri abene to betoko gosemia ngaki obone takorindo omwana ori agoika obeire ga koibora kono mwanchi muri teto saso mutimo como que goto skato nyigera goira ntrasege keke kerbosio elinde tabeto gosanga amange Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Biwa Health Natural Herbs Clinic nenyagitari ya chirenguma asokorwa obogwenya gotumika amaliogo yemete mbabwate abanyagitari buna Dr. Gikonyo abakolingolia na kogwenya amaroire abuna arthritis oboroiro bweskari high blood pressure UTI ulcers asthma hemorrhoids fibroids prostate enlargement na gukwa endurume boigonkwena na bale amaliogo asaba sacha bali achinguru cyabo kiranirense abasubati babwate omuchando bokorora rangi na boigo oboroire bwelisangwa na yande amange mbabwate chimashini chekerero echichikolingolia amaroire eliokonyora obokoleri bwabo batarerekera litko asorosagirwa borwa Nairobi Kisumu gose Mombasa umerana n'abanyagitari kera litko lya Jumapili ya sensemeli ya Ikonge asomo bagani o Millennium angenegeta seni kya mabuta ya Pebo kera litko lya Jumatatu ya sensemeli ya Nyamira asomo bagani o Nyamira angene bengi ya Equity kera litkoria Jumanne imeyomo chobo songo omubagani o Capitol Rongo litangani room 117 naboko kwana na barabo gwetera ase namba yesimi ya 0722 300 630 gose 0788 313 910 Piwa Health Natural Herbs Clinic. Your health is our priority. Mukungo mangao akiontige bone metinyiti sanche nabonko ina no rekera ntetendete meidi gae gokonye oyimukane goikaransa kurumambi bakamara kwa bosoro cyo nsabe kitoko yaki neba to kurusi ndagera mugondo ngwetereri uri nali gikibesa pito yoko na gwetaga igari surumba litanyo metri ko na gotaya yaga igagotira gotira ngia ko na gosururira ga igoroba ko se mine tinga igona umubwate ngia ko na kugorera umwane bitamtam ande tika kwando siri naro sire baide tika gotorosa tika gondo ndosiaye tika kondo sipina ukani ayengo korosite papa nyora no muchingo ngotebi kunga